Fe enw i ydi Rhodri Owen, dwi'n byw yn gweithio yma yn Sbytifan. Hwn di'n gweithio fi. Dwi'n creu dylunio a chreu dodrefn, yn ogystal pethau celf sy'n mynd i oriela, stwff fideo. Oedd yr un dwytha nes i yn ymwneud efo bandits a El Bandito ar Eslo felly, a hanes Sbytifan a Nant Conwy. Atgof gyntaf o gelf, dwi'n meddwl, ydy o'n o lun peintiad o ryw fath ar wal yn lloft i lle oedd yn rhyd i. Llun oedd o yr anifeiliaid yn mynd arch Noa. Oedd o'n lun eitha tywyll, oedd o'n beth eitha sinister amdano fo. Do'n i wir ddim yn licio'r llun yma. Un o'r artist sydd wedi ysbrydoli fi, sicr ydy y cerflunydd John Miro Morris, y diweddar John Miro Morris bellach. Oedd o'n gwneud busts o bobl fel Gerell Lloyd Owen ac ati. Ond heblaw am hynny, oedd hi be oedd yn alw'r weledigaeth Geltaidd yma, lle oedd o creu cerfluniau o gymeriadau o'r Mabinogi ac syniadau eraill. Dwi'n meddwl bod o'n perthyn i'r peth a bod y peth yn rhan ohono fo a bod yr egni ar ysbryd yna'n dod drwyddo fo. Dwi'n meddwl bod dylanwad John ar Gadar Steddfod Sir Fôn, mae'n sicr yn eitha amlwg wan, dwi'n sbio arno fo, a mae'n ddylanwad uniongyrchol, swn i'n dweud hefyd. Wel ie, fe'n gofyn hynny fy'n hyn yn ei taml, ddeu gwir. Dwi'n meddwl bod yna le i ddeud rhywbeth mewn gelf. Mae yna le fy negu dy hyn. Dwi wastad wedi bod yn tynnu lluniau, neu dwdlan, neu creu pethau, jyst smera, chwarae fo pethau. Felly dwi'n meddwl bod o jyst yna fi wneud bethau felly de, a creu pethau, meddwl am bethau mewn ffordd bach yn wahanol. Dwi'n meddwl bobl yn yr 80au tyfu fyny, neu'r 90au pan o'n i'n gorau ella chwilio penderfynu beth sy'n mynd i wneud ar ôl gadael ysgol math o beth. Unrhyw beth credigol chdi eisiau gwneud o'n cael ei sort of bwysio i'r ochr oherwydd nad oedd o ddim yn mynd i wneud pres i chdi de. A mae'n siŵr ffordd dwi'n wneud o, mae'n siŵr bod o'n iawn. Do'n i'm yn mynd i wneud byd arall, do'n i'm yn mynd i fod yn ffarmwr, do'n i'm yn mynd i fod yn... Do'n i'm yn mynd i fod yn gweithio'n banc, de. So mae'n ffordd o fyw rwsyd, dwi'n meddwl. Wel, dwi'm yn gwybod os yna arddull, ond dwi dal yn ffeindio'r arddull, dwi'n meddwl. Mae'n learning curve eitha serth. A dwi'n meddwl dwi dysgu lot wrth fynd ymlaen ac yn ychwanegu pethau ato fo. Dwi'n meddwl os yna'r arddull yna, ond dwi'n eitha licio'r ffaith bod fi'n dysgu rhywbeth hir dymor. Neith gymryd yn hir iawn i ddysgu. Hynny di, dwi'n gwybod beth dwi'n neud, a dwi'n gwybod beth dwi'n licio neud, ond mae'n jyst gymaint o stwff ti'n dysgu drwy'r adeg de. Mae'n ddydd braf o Awst tu allan. So dwi'n licio mynd i'r mynyddoedd, dwi'n licio mynd at yr afon, dwi'n licio mynd i'r coed, a hefyd i Ben y Migrant yma ar yr mewndir sydd yn eitha eang, a mae bobl yn ddisgrifio fel spars moorland pan ti'n darllen am pethau yma. Mae o, ond mae yna lot fawr iawn mwy o bethau yna i'w gweld a hanes, a felly jyst yn gorau sbio'r fap rili efo'r enwa. Pethau felly sy'n ysbrydoli fi ar hyn o bryd, a hen dau a felly. Felly mae'n ddiddorol iawn. So dwi'n gobeithio medru creu rhyw fath o'r nosfa rhywbryd yn y flwyddyn nesaf, yn dod ar stwff mae gyd at y gilydd. Ie, so dyna fo, dwi'n meddwl. Galwch heibio, dwi'n man Sbytifan. Neu siarad chi eto, ella. Tra!